Sathi khan, kinika ase apni khan? Hope kuri sob bi bhal thakibo bola. Aro Isor la blessing sob ke pai thakibi. To moi apni ke janai dibole aji notun stock ahise, bisi stock ahise aji. To apni khan janai dibole, etu update kuri dibole aji etu video to banai di ase. To cameraman olop osor te ahibi. Ekbar first ami sathi bhai khan ekbar etu stock khan dikhai diba. iPhone khan aro gaming phone, Realme GT Master Edition khan sob bi dangor dangor model khan bi, chutu model hobi, sob la condition la hisab te phone to etia ahise. OnePlus lobi, Vivo lobi, Realme lobi, MI lobi, Redmi lobi, sob bi, iPhone lobi, iQOO lobi, sob bi ahi kena ase. To apni khan video skip nokuribi. Moi to ekta to sob janai dibo, hoile bi video banala poila ekta kotha moi koi dibo ki, ami khan la store te, Mobile Bazar te apni ke sob phone logote charger free pai jai, aro iPhone logote data cable free pai jabo, Android phone sob te bi charger free ase, aro Mobile Bazar la bill apni ke pai jabo, genuine phone ase koina bill pai jabo apni ke, aro ekta aro discount bi ase. To etu bi koi dibo apni ke ki, ki ki phone hoile apni lobi na, apni YouTube pra through pra ahi ase koile to 1000 direct flat discount ase every phone te de, 1000 flat discount. Apni ahi kena kobi YouTube pra, YouTube family pra ahise moi khan la, apni ke direct 1000 moi khan discount di dibo. To ahibi, ekta ekta video bisi lamba nokuribo, ekta ekta kurina apni khan ke sob bi janai dibo. Price khan discuss kuribo ami khan na. To etu ase, apni olop osor thaki, cameraman please. Redmi Note 5 Pro, 4 GB RAM thakibo, 64 GB storage thakibo, price kuri dibo only and only 3800 only, 3800 only. Hoile bi kobo lagibo de, YouTube family paise koina. Etu piche te pabo, naile to moi khan to fix kobo apni ke. Redmi Note 5 Pro, 4 GB RAM, 64 GB storage, price kuri dibo only and only 4000 rupees, only 4000. Redmi Note 6 Pro, 3 GB RAM, 32 GB storage, price kuri dibo only and only 3500 only. Iman sasta khali Mobile Bazar te hi pai de. Redmi Note 9 Pro Max, 6 GB RAM thakibo, 64 GB storage thakibo, price kuri dibo only and only 6000 rupees. Condition sabi, iman fresh condition ahi kena ase. Ekdom brand new condition ahi kena ase. Etia sob phone bi bisi brand new condition ahi kena ase de. To viewers khan deri nokuribi, fatafat ahibi, ahibole napare koile phone kurina book kuribi, ghor te saman pai jabi apni. Aro ghor te aha piche te apni poisa dibi, Dimapur te ase koile to na. Oppo F17 Pro, 8 plus 3 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, fingerprint apni display te fingerprint pai jabo apni ke, price kuri dibo only and only 7500 only. Redmi Note 9 Pro Max, 6 GB RAM, 6 plus 1 RAM ase, 64 GB storage ase, price kuri dibo only and only 7000 rupees only. Condition ekdom brand new, all original. Ekdom. Redmi Note 9, 4 GB RAM, 4 plus 1 RAM thakibo, 64 GB storage thakibo, price kuri dibo only and only 6000 rupees. Redmi la phone bi bisi ahi kena ase this time. Moi khan Mobile Bazar la sob pra demanded phone etu khan he ase. Redmi Note 9, 4 plus 1 RAM thakibo, 64 GB storage thakibo, price kuri dibo only and only 6000 rupees only. Iman sasta price Mobile Bazar te pai de. Fatafat screen te number ase, di kena ase, apni khan fatafat call kurina book kuribi. Aru fatafat ahibi. Oji oji mal khan loi jabi. Redmi Note 9 Pro Max, 6 plus 2 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price kuri dibo only and only 7500 only. 7500 only. Condition is in front of you. Just please don't be delayed. Come fast. We are waiting for you. OnePlus 5T, 6 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, duita piece ahi kena ase OnePlus 5T. Condition apni khan sabole pare, OnePlus la bisi demand ase, ekdom fresh condition ase, all OG ase, eku changes nai. Price kuri dibo only 5500 only, only 5500 rupees. Etu Poco X2 ase, etu bi gaming phone ase, gamers khan bisi bisare etu phone. Poco X2, 6 GB RAM thakibo, 64 GB storage thakibo, all OG thakibo, price kuri dibo only and only 7000 kuri dise, chalo. Only for my YouTube family de. Apni YouTube price kobi, enne discount pabo apni ke. Ami khan YouTube family ke ami khan bisi sai. Realme X3, 6 GB RAM thakibo, 64 GB storage thakibo, price kuri dibo only and only 7000 rupees, only 7000. Condition apni khan sai lobi ekbar. Etu bi same ase, Realme X3, 6 GB RAM thakibo, 64 GB storage, etu bi thakibo, price etu bi thakibo, only 7000 rupees only. Poco M2 Pro, etu bi gamers khan bisare de. 4 GB RAM thakibo, 64 GB storage thakibo, price kori dibo only and only 6500 only. Ekdom fresh ase phone de. Only 6500. Redmi K20 Pro, 6 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price kori dibo only and only 8500 only. Etu bi display te fingerprint pai jabo de apni. Only 8500. Etu bi Redmi K20 Pro, 6 GB RAM, 128 GB storage, price kori dibo only 8500. Etu bi display te fingerprint pai jabo apni. Etu bi Redmi K20 Pro, 6 GB RAM, 128 GB storage, blue color te ahi kena ase, price kori dibo only 8500 only. Etu bi apni display te fingerprint pai jabo. Aru ekta Redmi K20 Pro bi charta pasta nisna aise aji. Redmi K20 Pro, 8 GB RAM, 256 GB storage bishi ase de. Hoile bi etu wala price 9, sorry, 8000 pore. Etu 8500 hole, etu 8000 porise. Hoile bi etu la RAM, etu to 6 128 ase, etu to 8 256 GB ase de. Etu la RAM bishi ase, hoile bi extra etu dam bishi wala jaga te komti kile hua ase koile to etu olop copy display ase. Display etu first copy hale ami khan to. Aro moi ekta kotha janai dibo na, ami khan la store te display change thakile bi hoi, sob phone to OG nathake, kunba display change bi thake. Display change thakile bi ami khan etu sasta wala ki kina, etu la ami khan la company pra nahale, ami khan la company nahale de. Takhan pathaile bi takhan original wala, bhal wala, ekdom first copy koi na, service pack koi etu ke. To etu ke hali na pathai, to display copy thakile bi eku tension nolobi, ami khan la display alag thake. Apni chulaile jani jabo ki original nisna kam kuribo apnar display to. Eneka display ami khan la company hali kena dia ami khan ke. Hoi, second hand phone ase, seriously koi dibo na. Second hand phone ase, kunba OG bi thake, kunba changes bi thake, kunba repair bi thake, kunba eku repair seal phone bi thake. Sob kisim la phone ahe, to ami khan sob bi deal kuribo lage. To kinika ase, ekdin la nohoi, sida sidi kotha kurna, koi kena kam kurai bhal ase. Apni khan bi mon dukh nohobo, moi khan bi mon dukh nohobo. Hoi, ji ase, hosa hosa koi dibo. Kile apni khan ke loss kuri na, apni khan iman dam pra phone kinibo, biya di dibo, aru apni khan regret kuribo, to ami khan kot jabo aru kali na. Te ami khan bi kali apni pra kamabo ase na. Te apni khan ekbar moi apni khan ke luti luisu koile next time apni nahibo to moi logote. Eneki etu bhabi na ami khan kam kuri ase. I ekdin la nohoi. Redmi Note 10 Pro Max 6 plus 2 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo. Etu price kori dibo only and only 7000 rupees. Cameraman osor thakibi apni. Only 7000 kori dibo de etu. Redmi Note 10 Pro Max aru ekta ase, 8 plus 3 RAM thakibo etu bi, 128 GB storage thakibo, etu bi price kori dibo apni ke only and only 7000, only 7000 rupees. Realme X2 4 GB RAM, 64 GB storage condition, wow, ekdam superb. Etia showroom pra ulai. Etu price kori dibo, chalo, 4 plus 4 GB RAM, 64 GB storage price kori dise only and only 6500 only. So hurry up, guys. Redmi Note 9 Pro Max 6 plus 1 RAM thakibo, 64 GB storage thakibo, price kori dibo only and only 7000 only, only 7000. Vivo V23 Pro, etu ami khan apni khan 9000 te provide kuri ase, kile ki etu display change ase, display apni alak etu bishi dami phone ase de, hoile bi ami khan la company pra etu display alag hali kena ase, change ase, curve display. Manu khan bisare na. Aru apni etu display etu pura full curve nai de, apni full curve etu halibo pare. Hoile takhan hala to full curve hala nai. Hoile etu karne ami khan price pura girai na ami khan loss pra etu bikai ase. Only 9000 te di dibo apni ke. Vivo V23 Pro. Jodi apni laga koile apni Google te etu la price search kuri sabi. Apni lui na aro display lage koile ami 6000 te display bi di dibo apni ke. Original display with fingerprint. MI 11X, 6 GB RAM thakibo, 6 plus 2 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo. Etu 5G phone ase de. Price kori dibo only and only 10,000 only. Ekdom pura fingerprint display te pai jabo apni, ekdom brand new condition. Oh, sorry, etu la fingerprint side te ase. Sorry, sorry, sorry. Side te fingerprint ase. Hoile OG ase, eku changes nai. Condition sai lo apni, black color te, full black. 5G phone ase. Only 10,000 rupees, 6 plus 2 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo. Aro ekta ami khan la mobile bazar la demanded phone, Xiaomi 11 NE 5G, 6 plus 2 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price saile ekdam bulbul la bacha. Price kori dibo only and only 11,000 only. Aibi fat. Pura 12,000 asile, etia 11,000 kori dise apni khan karne. Ami khan bi kiman pare komti kurina jai ase de. OnePlus Nord 8 plus 3 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price kori dibo only and only 11,000. Only and only 11,000. Etu 5G phone ase. Aro moi ekta kotha janai dibo apni khan na. Apni khan jodi Khali second phone lua lua nohoi. Ami khan etia service bi di ase. Ami khan la service to bhal jai ase etia. Kun manu la phone biya ase, banabole mon, alak jaga te bishi mangi ase. Etu moi apni khan karne ekta loi kena ahise. Etia moi packet ekta dikhai dibo apni khan na. Camera osor te ahibi. Etu service pack likhi na ase de. Etu service pack kua to etu first copy company la na original display ahe de. Company la ekdam bhal wala display na. First copy thake etu. Full original nathake, full original rate olop alag jabo. Aru service pack moi la dukan store te only 1200 te, 1200, 1300, 1400, 1500 enika te ami khan hali de, khali ami khan la customer viewers khan karne de. To apni khan yate para display khan banabole pare, ekdam cheapest rate te aru bhal, ekdam bhal pa dina. Apni enika nohoi 600-700 la display hali dibo aru apni misa kotha kurina ene kuri nohoi. To karne ami khan la viewers karne ami kiman pari ase kuri kena jai ase. Enika support kuri thakibi, channel ke subscribe kura nai, subscribe kuri dibi, like kuri dibi. Aru moi la number description thakibo, tate save kuri dibi. Ketiaba lagile ekdam bindas contact kuribi. To etu hoi jaise, repairing setup bi ami khan la hoi jaise etia. Ami khan la service man ase, apni khan bhal service dibo tai. Realme X7 Pro 5G, 8 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price kuri dibo only and only 9000 rupees. Wow. Olop osor thakibo apni please. Only 9000, condition sabole pare apni. Aru ekta gamers, ekdam first class phone. Etu Redmi K50i, 6 plus 2 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price kuri dibo only and only 12,000 only. Ekdam brand new condition te phone ahi kena 12,000 only. Sealed phone. Pura to etu ase. Seal pack. Aru ekta Xiaomi 11 Lite NE 5G, etu blue color te asile, etu white color te ase. 6 plus 2 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, marble, white marble ase color to. Price kuri dibo only and only 11,000. White marble color de. Aru ekta OnePlus Nord ase. 12 plus 3 RAM thakibo, 256 GB, 256 GB storage thakibo. Wow. Price kuri dibo only and only 11,000 only. Condition to ekdam fresh. Dark grey te ase etu color to. Realme X2 Pro, 8 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo. Price kuri dibo only and only 6700 only. Wow. Ekdam fresh phone, fresh. Ekdam 6700 te Realme X2 pai, 8 GB RAM la etu bi. Kote bi pabo enika, kote bi napabo enika, khali Mobile Bazar te pai enika. MI 11X 5G, wow, pura fresh. Etia phone pura fresh, fresh ahi kena ase de. 11X 5G, 6 GB, 6 plus 2 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price kuri dibo only and only 10,000. Only 10,000, viewers. Fingerprint display te pai jabo etu la bi. Redmi G, oh, gaming phone ekta aro. Realme GT Master Edition, 8 plus 4 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, 10,000 kuri dibo. Pura kiba kuri ase. OG display ase, fingerprint display te pai jabo. Gamers ekta piece ahi kena ase. Come first, take first. Apni khan bishi bisare etu phone. Etu karne come first, take first. Nahole apni phone kurina book kuri lobi. Realme GT Master Edition. Aru etu Pixel la bi demand ase. Google Pixel 4a, 6 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo. Price kuri dibo only 8500 only. All OG. iQOO Z7s 5G, 6 plus 6 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo. Price kuri dibo only and only 11,500 only. Ekdam fresh, 11,500 only. OnePlus Nord CE, 6 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo. 5G phone ase, price kuri dibo only and only 9000. Chalo 8000. 8000 kuri dise. Video te ahi kena kobi apni video te iman koisile, etu sapa di dibo apni ke. Realme GT Neo 2, condition sabi thakibo, solid. Best condition ase etu. Realme GT Neo 2 5G phone ase, 8 plus 4 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo. Price kuribo only 12,000. Only 12,000. Oppo Reno 6, sob la favorite, 8 plus 3 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price kuribo only 9000. OnePlus Nord CE 5G phone ase, 8 plus 3 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, price kuribo only and only 9500, only 9500. Fingerprint apni ke display te pai jabo. Nord CE dam bishi ase de. Etia iPhone te ahi jabo olop, iOS te. To iPhone XR, storage 128 thakibo, battery health 82% thakibo. Price kuri dibo only and only 15,000. Only one five, 15,000 de. White color ase. Aru ekta XR ase. iPhone XR 64 GB storage thakibo, battery health 75% thakibo. Price kuri dibo only and only 14,500, 14,500 only. Aru ekta XR ase, red color te, white, yellow with a red. 64 GB storage thakibo, battery health bishi ase, 86% battery health thakibo. Price kuri only only 15,500 only. All original. Sob bi iPhone to sob, iOS to sob all original ase de. Kunba kunba battery service te ase, hoile battery ekko tension nai, battery change hoi jai. Hoile bi baki to original ase, display khan sob original khan ase. Etia iPhone 11 te ahi jabo, white color te ahi kena ase, 128 GB thakibo, iPhone 11 128 GB, battery health 76%. Price kuri only only 19,000. 19,000 only, only 19,000. iPhone 11, 64 GB ekta ase, 128 GB storage ase ekta. Battery health 72%, battery health 75%. To 72% battery health la moi kuri dibo apni ke only and only 17,500. Aro, hoi, 17,500 kuribo. Duita ami 17,500 kuri disu, chalo. 17,500. iPhone 11. Etu rate kotho bi napabo de. All original etu bi. Khali battery, kunba ekta service te ase battery. Hoile battery change hoi jai, ekko koa nai, battery bi ekdom cheapest ami khan tate bi change kuribo koile, hoile bi etu to pura chulibo etu. Ekko change kurile kam nai. Ekdom perfect ase. To aji kali iman, karne to imane asile stock to. Sob bi dikhai dise apni ke, aru notun stock ahile moi janai dibo. Aru etu to apni call kurina book kuribole pare, ekko tension nai. Ami khan aru jun ahi ase na, location ami khan ekbar aru koi dibo. Burma Camp Police Point, Dimapur te Burma Camp Police Point te ahibi. Jodi ami Chumu, 4 Mile, 2.5 Mile, Purana Bazar side pra ahi ase koile to apni thik Burma Camp Police Point punchi kena right lobi. Right loi kena olop punchibo. Khali olop theng pra berai kena hoile 50 step te apni right side te gusi kena thik ahibi. Apni right side te sabi, enika mobile bazar la ekta signboard pai jabo apni ke. Mobile bazar signboard red color la pai jabo apni ke. Thik etu te ahi jabi. Aro jodi etu bi digdar pai ase koile to apni location ami khan la Google Map te ase. Tate mari dibi, mobile bazar maribi, Dimapur mobile bazar maribi, tate apni pai jabo location, etu track kurina ahi jabi. Aro jodi etu side pai ase koile to, I mean, rail gate phale pra ahi ase koile to, apni first police point nohoi de, bridge la police point nohoi, bridge la police point nohoi, second police point, Charali koi. Charali la police point te ahibi, yate pra left lobi, rail gate pra ahile to left lobi, thik theng pra berai na ase, 50 step te pai jabo. Left side te Patel Bakery thakibo, right side te ami khan la thik opposite te mobile bazar ase. To etu ami khan la location asile. To aji karne imane ase. Thank you guys. Aro next video te meet kuribo ami khan.